thầu ít tuổi năng mua nhẹ mà này chỉ do này nhỏ này là mua nhẹ. People don't just accidentally get rich. Tới chân nó tới rồi mua thế này. Maybe in this country, Nó có mua lottery. because there's the opportunity for buying a lottery ticket. Then you might lucky to hit lottery, butแต่สิ่งนี้เราเตียดเท่าจีสุให้น้อมาจีหลานเนี่ยย้อมมืออีตัวนั่งเกลิโมเนี่ยนะ But in the time of Christ, when he was still living, nobody just got rich by accident. ตัวนั่งโมเนี่ยมาจะนั่งกระดูเสือ The people who were rich were greedy people. ตัวนั่งโมเนี่ยอย่าตัวนั่งว่าคู่ลัวนอลัวเฮาคู่ลัวลีลัวอยู่ตัวเสือ They were the ones who cheated others. ตัวตัวนั่งโมเนี่ยเนี่ยตัวเตียดเท่าเราสิเตียดแต่ฉันนอเราฝันจงยังแต่พอเรื่องยังนั่งกระดูเสือ So then and even now, many people who are rich because they are greedy. มาจีสุให้น้อมาเนี่ยเดี๋ยวจียอก็โมเนี่ยก็การจีตาวันจุลุได้เฉย So Jesus isn't, okay, don't mistake it. Jesus isn't saying that if you're rich, you cannot enter into the kingdom of God. เนื้อให้มาเนี่ยเดี๋ยวนี่ยัวตัวตัวหนึ่งโมเนี่ยยงการวันจุลุได้เฉย He says it is very difficult for a rich person to enter into God's kingdom. เนื้อยังเป่าไปรู้เชื่อจังหัง He knows our hearts. แต่กินไปหงก็ให้เดี๋ยว This morning as we กู sing, ยอดเดินนอสิกูลุเน we sing those words saying, I'm here, God, use my life. กูอดใจเตกูอดใจก็เติม Both my hands and both my feet. ท่านชอกูลุเนงปูเจ้าก็ All of my life I've given to you, Lord. เดชิทอกก็ชอก็กูลุนาเนี่ย But God, don't touch my money purse. Don't touch my bank เยซู account. Jesus. กูน้อยจะโฮลินตัวชัว I think I heard some of you saying those Yeah, lyrics I this heard morning. some people saying that this morning. Oh, which is not thatกูรู้คนเยอะปัญญากูนอกูรู้ I share don't ได้ hear นะ from my ears, but from my heart. I think I've heard those words. Yeah, so กูยังมากกว่าใส่เตะกูมากกว่าใส่กระต่ายกูมากกูรู้ในเราก็ได้ใช่ไหม Yes, God, I give you my hands, my feet, my life. เนี่ยจะไม่ But ยัวนะเยซูนะ money, that's difficult. ต่อถ่ายจอนะ We have to talk about that first. ต้องขอกูอยู่ก็ได้อยู่เราก็กูมั่วเนี่ยสิละ Because God, the reason why I allow you to be my Lord is because I want to be rich. กูจะหาตะมั่วเราก็ได้ And อยู่ yet ก็ว่า I'm ชิ going มา to give it back to you. Why do I need you as my God then? เนี่ยจงถือยาเลยเนี่ย Many people, they see it like that. แต่ละมั่วเนี่ยจะเราเลยตุจือเลย And so money becomes our God. แล้วจะกันขาดวันจะรู้ได้เฉย And we're not willing to enter into the ตอน kingdom ขาด of วันจะ God. รู้ได้เฉยมันก็จุดใจอยู่เยซูว่าตุจือ Because entering into God's kingdom means that you're accepting Jesus to become your Lord. เอ้ยก็ตัวมั่วเนี่ยก็ตุจือแต่ก็จริงกันนะรู้ได้เฉย And so if money becomes your God, then you cannot enter into his kingdom. เราอยากให้เขาอยู่ห่างตัวเป้ว่าวันสุดที่ได้เท่านั้น This is something that's very difficult for us in doing the Lord's work. เราขอว่าวันสุดที่ได้เท่านั้นมาเป็นจุดสีเงียนต่อเนี่ย Because in doing the Lord's work, we're going to have to use money. เราช่วงก่อไงก็เป็นสกุลจีหาเลยเนาะ Romans 10:13-15 says this. กันอย่างใช่ read it For everyone who calls on the name of the Lord will be saved. How then can they call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one of whom they have not heard? And how can they hear without someone preaching to them? And how can anyone preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who bring good news. ผมว่าไฮไลท์ลอลู they are sent นะฮะแล้วนะแต่ทั่วตัวหูกุลมเบอยาตัวจื้อมาลายดีแต่สิเลยว่าจะหูกูยาเลยที่จิตเอาจังแต่สิยาเลยว่าจะจังยาจิมอเลยจิตเอาหนอที่เลย
yo le cha nó yo chỉ một tụ một kia lỡ thế yo cha một lần tụ một kia yo bé chỉ xa là yo lỡ chỉ trâu xa mù chỉ thầu bé xa mà nè chỉ yo chỉ lấy tiền mua nó chỉ nên mua rồi sợ sao. And so when we send out, we don't just simply shout out to you, go, be sent forth, and then everyone leaves. Bây giờ yo pin hồng cho tồn tại thế à. We have to buy a plane ticket for Bây that giờ person. mỗi mình chỉ mua cho nên nó cần sao tôi chạy thế. We have to make sure that we take care of their physical needs so they don't die. Nên có xa yo bây giờ chỉ mua ý giác không cho nên mua. So this, they are sent means that we are giving something to them to send them out with. Bây giờ bây chỉ cả share bây the possession cho văn chữ. And so if we're not willing to share what we have with the Lord, Để bây xa chỉ lại lên từ. we can never send anyone out. Giờ bây出来bây mua nhà để lựa bên trên. If True Life, we have money as like many other congregations, 我这散到多里个被散了。 I believe that we will be able to send many more people than we do now. 但是个他们要被罗那年被整，起着落着呢。 But the issue is that our money bags are being tied. 那被摸起到里个，完被这些什么？ And we can't give according to our heart's content. 那被我个 mission conference 那么为到个被下波只叫做 missionary 冇到一叫一路的讲。 So the reason why we have missions conference such as today is because we're sending out 750 missionaries to 81 countries. 那到 Christian Missionary Alliance This is within the Christian Missionary Alliance, 被 partner 到来， and we partner with them. 被要做到8叫 missionary 呢。 And so we have to help these missionaries. 人间从被谁被要3年冇8了的假设， They are waiting for us to see how much we're willing to give to help them. 被 budget 要包就2.1 million 3冇有叫 missionary ที่我จะ好เลยนะ。 So this is our budget, 45.1 million that we're giving to these missionaries to send them out. อันนี้要ล้的ก็ที่กู被是的摸， And it comes from you and me. 要被去摸就包就2.1 million 呢，就被来抓动到些。 If we don't give, this budget of 40.1 million is just a number. 我一弄就定在地摸的弯曲， Someday, and before God, 被要到海个整到弯， we're going to have to tell them the truth. 为了จะ被下巴。 Why is it that we're not willing to help? 只虽然还从แต่被做事人被定义这的เขาจะ被摸到，就冇我碰晕的弯曲。 Jesus says in Luke 16, verse 9, that we are to use our worldly wealth to gain friends. And friend with God. ไปนอน女孩嘛，女孩ไอ้จ้วนเนี่ย I tell you, use worldly wealth to gain friends for yourselves, so that when it is gone, you will be welcome into eternal dwellings. 嘛，女孩ต่อเนี่ยก็ไปชี้เขาจะเชิญไปมั่วรุ่นเดียวนะจะมัวพงยืตัวหรือตัวเอ็นเขาก็จะเงียนตาละเขาตายเขาเถอะเนี่ยเขาก็ตัวเจตาอ๋อชวนต้องปล่อยจะเราก็ชี้จีไล่เนอะเจก็เลยเนอะ Here it says when it is gone, it means when you've died. Because all that you have when you die is no longer yours. You can no longer use it. ทนแต่ก็ยังบอกเถอะ will you be welcome to the eternal dwelling in heaven, or you will be welcome into the eternal dwelling in a place called hell? ก็เขาเชิญก็ยังมวยยังมาอ้อเขาเชิญก็ชี้เนี่ยยืนรอเล่นแต่ก็มันได้เนาะโอเค
是个十年我碰见到完主，还是个十年我碰见到男子样子啊？每一弄个要去写的，when I use your mind is and 个要 welcome you welcome eternal 哦，คุณใช่เดีย个ว่าลูกนะ只係就都見清晰的話，你係真都對得着個，你係冇拉路 eternal dwellings 嘛，冇惡個場嘅呀。I believe that this verse isn't just speaking about heaven, it's speaking about hell as well, because we can see that it's plural here when it says eternal dwellings. 有個冇萬主度嘅，我碰遇到萬主，對萬主。If you use your will to be friends with God, then God will welcome you. 有個真是 But if you use it for the devil, 讓welcome 個。welcome you. All right， It's easy to understand. 主耶穌係你呢？เขาว่า要被主洗呢？เขาเนี่ยฮะ被主洗呢？做呢去 welcome 被มุตวันจุลุที่จะมาเขา reason ยังไงก่อน So here in verse 10 it says, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. So if you have not been trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with true riches? And if you have not been trustworthy with someone else's property, who will give you property of their own? Okay. แล้วเราก็น่ะให้มั่งหังแล้วเนี่ยแต่เล่นที่อยู่จริงเนี่ยอย่าละมัวไม่ตัวเนี่ยซื้อในตู้ชิ้นยันจริงตัวเล่นที่อยู่การจริงเนี่ยตัวแต่อย่าล้ออย่าแล้วมัวคนยังไม่ตัวก็ใช้ก็ตู้ชิ้นยาเราไอ้เล่นที่อยู่มัวเขาเก็บล้วนนู่ที่เชี่ยเดี๋ยวจกก็要落地真正个啲我真家做路都做鸟路都冇到个，令到有摸就有个度到个。哎，จังcáiว่าเรากู้นมาเนี่ยในไฮเนาะจะกูได้ก็มั่วในชายเราเป๊กกับเป๊กต่อต้อง Let me interpret for us. ถ้าเป๊กเจนย้อนรุ่นเดียเต้เนาะมาวันจู and trust นะมาวันจูมัวอีรุ่นหนึ่งตัวก็ While we're still living here on earth, God says that I'm entrusting you with a life. แต่ในมัวรุ่นหนึ่งที่ในมัวช่วยหยาดในมัวตัวจก็วันหนึ่งเท่านั้น And not just life, but everything that you have, all the possessions He's given onto you. ในผลใช่ไหมว่า Do you believe that? Everything comes from the Lord? ตอนนี้เสฟอยู่ต่อเท่าที่ไม่有ใส่แต่จะอยู่ต่อตัวนอสจะไม่เนี่ยจะอยู่ตัวนอส When my wife and I, she gave birth to our first child, we thought to ourselves that we only have enough money to raise this one child. 只有ตัวที่อ่อนเสีย We're not going to have a second child. อยู่เรามาจะไม่เนี่ยอยู่ If we do, we're not going to have enough income to take care of that second child. แต่是 accidentally มัวตัวที่อ่อน But by accident, we had a second one. Who is it? แต่ว่าจะมัวตัวที่อ่อนจะม้วนถึงจนนอกจะเขาเลยขอกู้เลยแท้ But yet, when we had our second child, we still have enough to feed our family. ใส่แต่เรา找ตัวที่อ่อนซื้อจิต找ตัวที่เป๊ะ And we thought again, yes, we have enough for a second one, but surely not for a third child. แต่ก็มัวจะเนี่ยละไล่มาอีลุลีเนาะเถจะเบลตาจะชัวร์ออปดละจะเลย Because we calculate our money, and after we've paid all our bills, all we have left for food is just $200. ไม่ถูกพอในตัวเขียบไปไว้ขอ investment There was a lady who came and helped us to teach us about investing in our money. ใช่เนี่ยสิฟื้นจะคำทานนะฮะ She looked at our income and she said, ในอยู่ชาเลงนออปดละเนาะอีลุลีมาในจุดมาไว้ลุสอีจอเซมนอเขียอเมริกามาในยมบลนุ่ง There's 7 of you, yet you're able to survive on $200. Hey, you ought to go and teach a seminar on how to save money, and you guys will get rich. Yeah
You teach American to feed the family $200 a month for 7 people. You become the richest guy. People will come all over the United States to learn from you. How do you feed your family $200 with 7 people with $200? For American, only 1 meal. Yeah, and to provide. And I reflect back on my life and I realize that God is the provider. If we have another child, God's going to provide again. But too bad we're too old. We don't have any more kids. But those of you who are younger, continue to have kids. Provide. The Lord will provide for you. Because God has created us, and then because we are His creation, He's going to give us life and everything else that we need as well. That's why Jesus says, don't worry about what you eat or what wear. Your Heavenly Father knows. He will give to you. So everything that we have, God has given unto us. Whether your money, your car, your house, your husband or your wife, your children, all those things have been given to you from the Lord. It is not yours. It belongs to God. He's only giving you a stewardship over these things. He says here in verse 10 to 12 that it is only a test. The things that He's given unto us, it is a test for us. So life on earth is only a test. And And if you're dishonest, you can't be trusted with what God's given to you now. Eternal riches that's in heaven. Think about it. Will He be willing to go and receive? Who will with true riches? True is eternal heaven with God. Diamond, they go to la The Bible says that our windows and our doors and it's just God will use diamonds to come and build those things. And they gave and the road is paved with gold. And picture UFOs. We'll be riding in UFOs. And you're so rich. You're coming to show now. But who is going to give you those true riches in heaven if you're not honest with the very little that He's given to you now? And God wants us, desires for us to do and accomplish our mission. God has given enough for us to do the mission. If the song we sang this is true, we don't have to worry about money. Amen. Yesterday I was speaking to a man. He spoke about their church. New Year all call fundraising long. It says during the New Year's they do 2 big fundraisings. Because the reason why they can exist as a congregation or church, the financial part of it comes from fundraising. I said to him, maybe your church is going about it the wrong way.
Because I said, God has given you all that you need to do God's work, but yet you guys aren't willing to give. แต่ในสามโมลุยตู้จอจะมัว And so you want to use other people's money to come and do God's work. ว่าอะไรนะมายังใช้ยังรอด And I said that to him. I know that it was a little harsh. แต่เราเนี่ยอาศัยแต่ในปุ่นจังจังว่าเนี่ยหาใช้จะต้องไปปุ่นจังแม่ Maybe he might think that, oh, because your congregation is so big, why are you saying those words as if you're looking down upon our small congregation? แต่สุดท้ายเป็นอยู่กับปีท้ายเป็นไม่ตัวมุมเป็นยังจีกับ fundraising นะ But I want you guys to know that even when we were small, when we first began, we never fundraised money. เราขอเป็นจังแต่วันจะยังมัวเจ้าเราไปอววันจะติด Because we believe that God has already given more than enough for us to do the Lord's work. แต่เป็นอยู่กับปีเป็นจังเป็นอยู่จะไปตัวอยู่ออโต้ไปตัวสิฟูเลย Even when we were a tiny, small church, we already hired 2 or 3 pastors. เป็นจังแต่ไปอวแต่เขาเลยวันจะจะ provide เนี่ยเจ้ We believe that if we do the work, God is going to provide the money. นี่ยัง provide เจ้าเกิน And He has provided enough. แต่สิเป็นจังในจานอดจุเนี่ยติมบลอดเต้นะ But we are like the governors Not- and politicians in อเมริกา Laos. สายเนี่ยอีช่วงนั้นจุดเจ้าแต่ล้านดอลบลอป้ามบลอ Every year, America sends 60 something odd $million to help them. แต่สิมุดจอต่อมุดจอต่อไปเซ็นเจแล้วป้าปวดจะเกี่ยมาอย่าเปล่าอินเปล่าอินสมัยนะอย่า But when it gets to the community, what they were supposed to do is pave the road 4 inches. แต่สิจะเนี่ยนอสตุลอตัว But because it was being coveted by a person along the way, when it gets down to was actually going to work, จอแล้วว่าจะเกี่ยเจ half instead of 4.5 inch, it was half an inch of cement. เอาหรือสิเจใช้ใช้ตัวเต่าตาละ And then after a few months, the roads were already messed up. ตอนไหนตัว And so we learned that philosophy as well. วันจุมัวเราไปเราวันจุติได้เท่น And God has been planning for us to do His work ว่าก็ commission accomplish so that the mission would be fulfilled and แต่สิ accomplished. ไปมอยจะเนี่ยในใจเจละ But in reality, we're hiding so much of that จะไป money. จะต่อจังฟ้า So we have to be careful. จอยจะนั่งจัวเทลีอวดเราตัวเข่งเสือ It is only the fool who does everything for himself. จอยสุหายดนเดลูกาช่วงก่อนไงก็เราสนังก็อีลีนะ Luke 12:16-21 says, Then Jesus told them this parable. There was once a rich man who had land which bore good crops. He began to think to himself, I don't have a place to keep all my crops. What can I do? This is what I will do, he told himself. I will tear down my barns and build bigger ones, where I will store the grain and all my other goods. Then I will say to myself, lucky man, you have all the good things you need for many years. Take life easy, eat, drink, and enjoy yourself. But God said to him, you fool, this very night you will have to give up your life. Then who will get all these things you have kept for yourselves? And Jesus concluded, this is how it is with those who pile up riches for themselves, but are not rich in God's sight. วันจุมัวจีสุจะ parable มาในมัวตัวในวันในมัววันจุฝงก็มองตัวในมัวเอ็นในมัวเคยเจตัวในตัวเข่งหัวตัวในจัวเราขอในมัวเคยเจตัวในแต่เช่นในที่จีเป้าแต่ในจะเช่นย้อนตัวจินเดตัวตัวเอ็นจอเนี่ยวันในเคยเจนได้หรือตัวอย่าเล่นตัวในที่จีเป้าเลยมาเป็น有到ชอบปูวันจุหัวไปหัวจะจัวนะ We have to make sure that God doesn't call you and me a fool. เดี๋ยวไม่รู้เชื่อชัวจะเป็นลามตัวอย่าที่อย่าที่บ้านเขาที่เป็นตัวมดวันจุมาอย่าก็ตัวเข่ง Because of our time constraint, the second thing we're going to be talking about is you have to give yourself. มาแต่ช่องก็จ้วงไงนั่งก็จ้วงนะฮะเลยเนาะ
Matthew 19:29 says, "Everyone who has left houses or brothers or sisters or father or mother or wife or children or fields for my sake will receive 100 times as much and will inherit eternal life." วันจุดสรุปเคลียร์แต่อย่าเป็นเจงวันจุดมาเป็นจุดเจงแต่วันจุดมั่วเชียร์ย้อแต่วันจุดมองกิจเราตัววันในที่ที่นู้ If we are to believe in God, we are to believe that God will give us eternal life and give us our inheritance. นี่จะเราแต่อย่าไปมั่วไปตุเข่งวันจุดนู้มาเดี๋ยวไปมั่วจอดเจแล้วเนี่ยอย่าไปอย่าต่อชาลีอีปวดบอนสิ It's a promise that God makes with you and me that if we give all that we have to Him, He's going to give back to us over 100 folds. อย่าไปสีไปรุ่นนึงเราได้แต่ไปมองกี่ปอเจเขาได้แต่เหยียดตาเลยซะ If we waste all of our riches here on earth, then that's it. It's gone. It's a waste. จะตาเลยแต่ไปมองกี่จะดันสิยังอยู่จะดันสิยังอยู่เจ้าเสียหายแล้ว And not only that, but the devil will be satisfied as well too. If you don't give yourself to God, the devil will keep you. ฮะอย่าได้จิมอนในตัวเข่งตัววันชีดันสิยังอยู่ตัวในตัวเจียแล้วต้องขอในไปยังอย่าดันสิยังตัวนะดันสิยัง Because we already belong to the devil. before ไปหล่อนแจงวันชีไปยังอย่าดันสิยังตัว Before we become a Christian and have Jesus as our Lord, we belong to the devil. ในเป้าแต่อีคอว่าดันสิยังมดลัวขี้ไปอย่าขี้เขาเตอ Do you know that in a way that the devil binds us? How does he bind us? What does he bind us with? เอากูยิมปอนมองเราขอได้แต่ชิมาไม่ขอมายังเป็นลุนนากระเป๋านะ The way in which the devil binds us is through our money, our bag of money. หนึ่งมัวเป็นลูกกระเป๋าขี้เจีย He binds our wallets, our purses, อยากก็มุจิตเอาเดเลยนะ and then you cannot go very far แล้วขอก็ลูกกระเป๋าเนี่ยจูแต่เชื่อเลย because he's always tugging on your wallet and your purse. กูจะมาเชื่ออธิบายสักหน่อยแต่ชิมาอยากก็บอกชมเปล่าไงเปล่าที่ชาหาเลยเนาะ In James chapter 4, verse 4 and 7, it says this, เนี่ย that you adulterous people, don't you know that friendship with the world means enmity with God? Therefore, anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy of God. Submit yourselves then to God, resist the devil, and he will flee from you. เรารู้เนอะแต่ you adulterous people อย่าจีฮันในมุดแดงหลวงก็เราว่า It is not adultery in the sense of you going to sleep with someone else other than your spouse. adulterer โดนหายเขาเนาะมันนี่หายจอเป๊ะจีรู้วันจุ๋ยเป็นหมู่ลูกของเดียเต้แล้ว What he's talking about here is not loving God and instead loving the things of this world. อย่างในเมื่อตัวปนเนี่ยจีรู้เนี่ยในหมู่ลูกเนี่ยอีตัวcoworker ในปอดของเชื่อได้ If you have a wife who doesn't love you, but she goes and loves her coworker, will you be okay with that? ในหมดตัวแต่หัว adulterers นะอย่า You call them an adulteress, ไป adulterer. จ้องเล่นเราตัวจีโมถาลงก็เทจีโมถาลงเราอ่ะ Many of us, we don't do that. but we are qualified to be called adulterer people too แต่ก็เป็นชาวรุ่นเดเต้นนทองอะไรอ่ะเป็นชาวของเดเต้จริงเล่นนุ่ยไปหายทาละละไปจ่อจีเยซูรอป้าไปเอกอบจีเยซูวัตถุแห่งใดแต่ไปจู้จีเยซูก็เป็นมุนยาตัวของเดเต้ซื้อ Many of us, we're not adulterous in the sense of sleeping with other men and women, but we are in the sense of because we have such a great desire for this world. And so, like we spoke about the other day, we use this God as a stepping stool so that we can reach the things that we really want. เอ็นเขาไปรู้เดเต้จีวันจี And whom we really love is not God Himself. เอ็นเขาไปรู้เดเต้ยาของเดเต้ What we love are the things of this world. ที่ถ้าเราไม่เชื่อก็ตัวคิดใช้ปุ๋ยยาเลยนะ Examine yourself. Is that true? อย่าโน่นวันจีจีป้าก็ป้องเขาเลย If God doesn't help you and you lose your job today, ก็รู้ใช้ป้องดอกา or you lose your car, ก็รู้ใช้ป้องดอกา and you lose your house, ก็ปนเนี่ยจอก็เจ and your wife leaves you,
ก็จะมีโยเขียตาเลย All your kids, they rebel and they leave. ก็เปิดแจงต้นเอาไปแปลวันเจ้า Will you นะ still be here at church worshiping God? คุณเชื่อเด็กจ้องลังดาวตัวแต่ no And many of us say no. อยากก็เขาก็รู้เชื่อจะมอกคนนอแต่อยากช่วยจะป้องตาละกูจะตัวแปลวันเจ้าละ If in your heart you still say to yourself, no, if I lose all those things, I'm not going to come worship God anymore. แต่ก็จะต้องรู้วันเจ้า Then you haven't loved God. ก็แจงลูกของเด็กเต้ You're still loving the things of this world. แจงยอดดอกเขาโอ้ฟังไงว่าลูกกูนอมโมให้แต่ adultery people And this is still a description of you, an adulterous person. วันจุดสรุปมันเนี่ยสักก็ไปชาววันจุดที่เนี่ยรู้ที่ชาวรู้ตัวจุดก็เชื่อกันอยู่ก็ปลาก็ได้ก็ยอ and then เนี่ยมาเลยมัวช่วยยาเป็นเชิญในตัวเป้ God's word tells us that we are to seek God with all that we have first, and then He will give us all else. คันเดียวขอไปมัวไปตุเข่งฟีดวันจุด And that is us giving ourselves to the Lord. แต่ช่วยยาไปมัวยันเนี่ยลีตันทอ That all that we have belongs to Him. ถ้าไปเอาเล่นตาแล้วจะดันสิย่อจะได้ตัวเป้ And when we do that, here it says that the devil will no longer have a hold of us. ตัวคนไงว่าลูกกูเนี่ยแต่ในจีบล้อพงยืนดอลุนเดเต้นอย่อยังยัวแต่จ่าวันจุดจะ是enmity มายังจูแล้ว是 hatred แล้ว是hostility against เนี่ยแล้ว是อุนจูจีแต่จ่าเนี่ยนะยังtherefore anyone who choose to be friend of this world become an enemy of God ยังก็ใส่ลุนเดเต้นอพงยืนดอนะ我朋友这样，没有这年纪，这个这叫写的呢，没有叫西海，没有叫台，没有本年民谣说的写的呢，就论的对呢，好古的都呢，跟着跟节目我老有天到年。 To be a friend of this world is simply to use all that you have and share with the world. You say, oh, I have this son who is very educated. Why don't he become a lawyer so that he can make a lot of money? Or he can, ตัวตู้呢，当才能这样。Or my daughter or my son, why don't they become a doctor so that they can become rich? That is being friend with this world. Or saying, I have all this money, so I'm going to buy a really nice car so I can look at it. And then all these trees will be happy with me as well. That is what it means to be friend with this world. No wonder why the devil loves it so much. And the devil will live with those things. Minnesota. Yesterday I prayed for a woman in Minnesota. She said that after coming back from Thailand, she began to hear a voice. Just really wicked and evil words. Makes fun of her when she reads God's word. It makes fun of her when she sings and worship. And she asked many pastors to pray for her, but yet this voice doesn't leave her. So the spirit, the evil spirit said to her that how the evil spirit was able to come into her was when she went to Thailand, she entered into a Buddhist temple. So the spirit said to her, if you like my home, you like me as well too. Do you guys go as well when you go to Thailand? They tell you to remove your feet before you go in. Did you know that or not your feet, sorry.
remove your shoes before you go in. Did you know that removing your shoes is an act of worship? trong lần đầu tuần chẳng phải chuyện chuyện mua chân đời ha. And many Christians still participate in this. Mấy chuyện mình sẽ nhau tiền mà bé một cho chuyện, cho bé một sai chuyện họ xả Even ha. some missionaries that are there, when we get there, they still take us to go and tour these Cô chỉ cản temples. cao chuyện họ xả. But yeah, I'm not willing toแต่ go cô in. lỡ chạy ô trong có một cha là cú chỉ nhẹ. It doesn't matter how beautifully it's decorated. I still don't like it แล้วก็กูchỉ ở phong yêu đó luôn địa tây nè. because I'm not a friend of this world. Thầu có chuyện ô phong yêu đó luôn địa tây có chuyện nhẹ yào luôn địa tây nó nhẹ. Để đang gì nhung cả lại đó có. When you still befriend with this world, then it gives room for the enemy to work in you. ในจอจังถ่ายลงก็เขาอินเทอร์เน็ต Those of you who still flirt with girls on the internet, ย่องยีđó đã dùng cả là it's easy for the đây devil rồi to tôi dùng cả lại nên theo một to flirt work họ in you. Maybe already the devil has already entered into tất you. nhiên là That's mà why you do it. để mua bao thành cả But there are four levels. for level of possession level ที่อีกมาเยอะนะใน oppress ก็ใช่ป่ะ The first level is oppression. งัวก็ข้อเชื่อก็จิตต่อเชื่อแล้วก็ตุปันเนี่ย The enemy makes you really depressed so that you will not be satisfied with your spouse, your อ๋อเรา wife, เชื่อก็ตุจีเจ or your husband. แต่ในมันอ้วนตัวต่อกันเนี่ยก็ตัวสเปาเนี่ยหายก็มอก็ว่าก็ขี้ก็เนี่ย And the devil works in the life of your spouse so that they'll say things and do things to hurt you. โอเคจะบ้านนั้นเนี่ยมาเลยมุ่งตัวขอ depression So step 2 is depression. แต่เขา depression แต่ในหลายตัวก็เดียวจะก็เชื่อรั่วอยู่ And then step 2, the enemy will come and whisper to you and say, "Oh, why is this so depressing and ผม so ใช้มอง sad?" ต่อเชื่อมา Go and those videos on YouTube about Laos. you know Is that ตอนเรา right? จีลูกก็รอในมั่วในจอยลูก Even though your husband doesn't love you, there's someone out there that will love you. ไอ้แกตัวสันใจ so then ถ้ามุมใช้ดูแต่โอ้ปนเนี่ยเที่ยวอยู่มั่วใต้มังโร And then after you look at those websites for a while, แต่ตัวนี้ตีเรา now จี you ลู have กจี trouble อยู่เที่ยว with your wife. And then the one whom you're talking to, they don't want you as well. แต่อยู่เราอยู่หมดตัวขอเกี่ยวลูเชียนะ swear depression So you go into a despair or a severe depression. จะเท่าก็หมดตัวแทงที่เป็นในเจนอินดูสิเจนการเราแทงที่เปล่าว่า possession And then after a while, it enters into stage 4, which is possession. แต่ก็จิมันเปเลยอ่ะ And you're no longer right in your thinking, in your ก็จิ mind. สาสก็จิสาสเล่นที่เลยอ่ะ You don't think about yourself. You don't think about anyone else. แต่ก็นอชัวอู้ชัวนอ You ตัว begin ก็ to ปันเจ hear เลย voices that comes into your mind. ถ้ากูให้ตัวเนี่ยเจนแต่แล้วก็ยอมพงยืดลงเดตหน่อย And I said to the women yesterday, it's because you've become a friend with the world. ย้อยจากกูเทป้าตัวก็ชอบพงยืดลงเดตน่ะก็จูการวันจุลุเตชะ I asked her, what can I do to help you so that you're not no longer befriending this world, but entering into God's kingdom? เนี่ยยายก็จอตัวเชี่ยหังละ And it is very sad แล้วก็เนี่ยจีนอนลุยงเท่า because she couldn't hear very well. แต่กูให้ละเนี่ยจีต่อเต้าเลยจีนอนละ So as I spoke to her, she couldn't hear me. แต่กูใจต่อท้อวันจีจนลุปนจีก่อนเนี่ยนอนลุจอกูมาหาไล่ตัว So I เนี่ย had to pray for healing in her ear even before I could work with her further. ถอดด้านสิญงวัวก็มาได้สิญงมก็ลุปนจีเก่าเท่า And when the enemy works in you, he even closes your ears as well. ท้อวันจีก่อนเนี่ยนอนลุแต่กูมาหาไล่ลุตัวเนี่ย And I had to pray for her so that she could hear before I speak truth into her. เนี่ยจีเขายงยี It is not an easy process. มาก็ว่าลูกนั่นเนี่ยแต่ submit yourself then to God resist the devil and he will flee from you submit yourself then to God อย่าเนี่ยจุมัวเนี่ยรู้ใจรู้เน่งที่ช่วยอย่า everything เนี่ยมัวจอตันทอ Submitting yourself to God is giving all that you have, your body, your finances, your energy, your time, give it into the Lord.
en tại trả đan dư nhung and go against the enemy. tại trả đan dư nhung thì chỉ là bị tại trả thìอย่าไปเพย์ที่ยอดแต่จ่า Sorry, resist the devil, and not anything that's big, แต่สิ่งที่อย่าว่าอยู่เชิญย่ออยู่รู้นิ่ง but simple things like the things that your hearts desire. นี่จะเชิญเนี่ยยอ Some of you, you desire for เชิญ a สี second ยอเดียว wife or a second husband. ฮะเชิญกินก็กินจอ You desire, เอ็งจะนั่นยังจะอีกจะจงละ and these are. Did you say good? Yeah, it's, God create good for human, but These are good desires, เนี่ยว่าจียอใช่ไหม but yet they've been perverted. Yeah. แล้วก็เนี่ย我都要做了呢，我都要做我呢 unwise thing to do it 呢。The devil can enter you through unwise thing 啊，แต่是莫被呀呢，就 wise 嘛，就能 J 呢，你就莫被呀呢，啥呀要。 The wise person, there's three parts to it. One is to think about what is right, and 还要 to say what is right, 贴我要 and to do what is right. OK， 所以要个啥呀我只要， So if you think about something that is incorrect or not right, 这只要了， then it's wrong. 这要 click 嘅等只要 And 了 it's。going to open a door for the enemy, for the 但 devil. 是要個啥呀要， But if you think rightly, 但是個冇係只要， but yet you say words incorrectly, 這只要的啊， then it's also not 這等 right. 只用嘅嚟做的啊 And。it gives room for the devil to work as well. 老是個啥呀要， Or if you think what is right, 個係個要，老是 you, 係， you say what's right, 但是個呢我只要你考啊，個要做到我， but you don't do your work แต่ that's click 嘅 right, 等只用的 then it 啊。 also gives room for the enemy as well. แต่ยังไงว่าจุดที่你個俾正翻เลย就ขอจะกูให้น้ำมา呀，將來到對住都出埋味，就個俾人殺個藥，俾害個藥，但是俾我治藥嚟，係咪 Many 啊？ people that don't show up at church is because they think about what is good and right. They say what's good and right, but they're not doing what's right. 因為你俾我哋 funeral 啦， For example, when we go to a funeral 俾 home, เค咗都得， we teach about hell, 俾殺咗嘅，估計殺個真係嗱幫都得。 and I think to myself, I don't want these people to go to hell. That's good thing 呀，對呀，It- 但 It's 是 a 嘛 good thing. 俾害咗呢，俾害咗呢嘅，你出門都得。 And then we say to them, we tell them, hey, don't go to hell. 但是被害咗 the wrong time 我嚟多啲 funeral， But we express it during the wrong time 我嚟係嚟多旅遊， because they say that they're coming to love you. That's why they show up at your funeral. 就個正 clear 嚟係嚟有冇都得嘅， But yet you're still giving a message to them that they're going to go to hell. 誒俾住你莫嘅是對價， And then there's a divide there. 誒那是用卡嚟落我嚟到嚟， And then the enemy will work through that. 即係嘛俾到呢番絕對就俾把俾錯咗是係 So 啊， we have to be careful about what we do, say, or think in every situation. We need the 就有 Spirit 個 to 撒 help us. 藥， Even though you think 個 what's 係 good, 藥， you say what's good. 嚟有個係節奏咗是係， If you don't say it according to the right timing, 個節我做咗是係， if you don't do it according to the right time, 誒頭冇我嘅個當單先用啊。then it's an open door for the enemy to 有 work. 個住 submit 個度傾當初到灣主對住俾落假個嘅，單先用人假個咧。 So if you don't submit all of yourself and allow God to rule over you, to lord over you, then the devil will rule over you. 哦，有俾人牽到單先用嘢全部俾度傾飛到灣主。 So in order for us to flee from the devil,
We have to submit ourselves to God. ไม่ใช่เขาวิดีโอใช้จะนั่งโจนะอย่า what video CFL บอกป้าเนี่ยมันจีเด้ แต่เนี่ยเก่งขึ้นก็ Some people think that they're so good they're able to do it. แต่ชีวันชีมอให้แต่อย่านั่งโจ But yet in the eyes of God, he says these are foolish. ตัวใหญ่เขา danger เราไปอวดตาเชิญชอเลย Even though it's something dangerous, we continue to do it. อย่าเลยจะเนี่ยตุ้นได้หอมหมู Why did they go, that family? แล้วเขาเลยปอดเลยตู้หมูแค่นั้น Because they saw the people crossing back and forth. ไปให้แต่นั่งได้ตียิงอวดชุดได้ยิงอวดลินได้ And we have that same mindset. We say, oh, this is how the world operates. This is how people act. เจละอวดลินหรือตัวนะ And then we do the same as others. จะนั่นเจจะนั่นอวดเลยวันชีหาย But those who are wise do as God tells ชี them, อวดเลยลงได้เต้นอวด not as this world. วันชียังวันนี้ตัวเป้เลย God warns us ahead of time. ไปยังหมู่วันชีรู้ได้เชอ We're going to enter into God's heaven. ไปอยู่จอนในหมู่ก็จงบอกเลยจงต่อระวันชีรู้ได้เชอ And we're going to bring people into his kingdom as well. แต่เราอย่าไปยัง And this is our portion. ขอวันชี This is เจีย our work. วันชีเจียไปมัวเสียย่อย่าไปวันชีสักก็ไปเต่าไปของไอ้ยอ The reason why you and I, God has given us life, continue to allow us to live, is because he wants us to be rewarded. แต่ไปเต่าอวดไปพอ And so we have to do our part. ก็要ไฟจอpromise call ตัวนี้ก็จะสันใช้กันมอไฟตัวเอาไปตัวในเทเลไฟจริง We're going to pass out the promise cards. and ได้ promise call เนาะอย่าอีได้เกี่จอรัวแต่ไปอยู่ป้า the Christian Missionary Alliance สาสมจงมุกทองเดเตนะแต่ไปอยู่ไป face promise มาเนี่ยแค่แต่ก็มั่วกินจังแต่วันจุยปุ้มบริจาคตัวก็อวดแต่เขาเลยเนาะแต่ก็ชาวบริจาค This is a faith promise card. And so what it means is however much faith you have that God is going to allow you to give to do his mission or his work, that's what you're putting down on this card. แต่ในเท่าแต่ในมอชาวเราตาจะในมอดัวเลยเนาะมอได้เนาะจบไปอ่ะโอเคได้เนาะจะในเคยจะมอเจจะมอใช้แต่ในชาวในขอfaith promise นะแต่ I will give how much for 2018 to 2019แต่เราอยากรู้ช่องอัดเสกยินนะในสมุนเนียตัวเป้ตัดสินในมุนเนียตัดสินตัวเป้แต่เป็นมอสามตัวเนี่ยขออัดเสกชาแต่คนนั้นตัวอัดเสกจ่วยแต่ในจอรู้ last year ป้าเนี่ยก็ faith promise last year or this year yeah no last year Last year till this year. แต่
bây giờ thể cả ta đó thầu lúc có lên đâu nó chỉ cho nó mà bây giờ thể đó lúc ở xe cổ chua. This is a faith promise not for this year, but for next year. So don't mistake it and think, oh, I got to give all this money to right now. But it's actually a faith promise for 2019. And then if you guys remember the faith promises that have been made last year, 2017, that was for this year. So if you haven't given yet, you still have time to do so cho lúc có lên đâu nó để bây giờ chùa sẽ hơi sao. until the end of this year. Tôi bảo văn chủ yên chuẩn bố sẽ văn chủ nhau này luôn na chùa. I know that God still is giving you some leftover. Tôi có saying they are for great faith promise and it could very well be that it's for the faith promise today. 就中山呢ขอตัวตัวเขาช่วยน้อยเป็นมาเลเซียหมดตัวนี้ And don't forget to go ahead and give it to the church, and then we'll send it to the district for you. แต่ถอนในหมดตัวช่วยจะในยังจงเศร้าแต่ในขอนเย็นเดียว faith promise ในไปเที่ยวเป่าหมดสับ But when you put it in the bag and put it here into the church, make sure that you write down on there as a faith promise or the Great Commission Fund, right? แต่vì đó có nóiยังตัวหรือช่องนะจะเลยที่ไม่ได้ตัวน้อตัวนี้นี่จะหมดรอที่พันจ่าเจีย Because this is for next year, this portion of it, the big portion of it, is for you to put on the wall so that, or keep for yourself so you don't forget how much you promised. นั่นยอแต่ในจอรู้เล่นดาวเลยนั่นยอท้อวันจุดแต่นั้นในยอวันจุดฝงก็มองตัวนี้ในยอเตาเนี่ยที่ในยอมัวจะหมดชัดแต่จะหมดจง And we're going to pray, knowing full well that God has blessed you and will continue to bless you so that you can give to his mission. ทั่วกี่เนี่ยในมัวเราวันจุดวันจุดที่เต้นออกมายังจีหมดได้หมดดอ All that you give for the work of the Lord will not be wasted. ในยอในเลีย It is yours for eternity. ใน invest จนดูจริงเช่งเสีย You are investing in eternity in ใช่ heaven. ก็ยอนดาวเราใช่ยอนเจ้าสาว So the question is, do you want much or little แต่ in ผม heaven? ชอบกูชียอนเนี่ยน่ารักโอเค If you say, "Oh, in heaven, I don't need much money. I'm," แต่ should be careful ขอแต่จ่ายก็หอยว่าแฟนตัวลงเดียเต้นอ but be careful in that you might be a friend of the world แต่ก็หอยยังยั่วตัววันจุ and ด be an enemy of God. สอนชัยเท่าอย่าง It's a scary thought, isn't it? แต่ถ้าอยู่ยังยั่วตัววันจุดจะน้องได้ยั่วตัวอยู่มองตัววันจุดยั่วเท่า When we become an enemy of God, it's going to be very difficult for us to live with Him. จะไปยังจะมัวไปติเนี่ยจะเราอวบอยู่ตัววันจุด And so we have to use our money to become friends with God. and this is your chance นะขณะนี้ขอ chance to be friend with God okay so do it according to 那个 faith อย่างนี้เฟลแต่上前啊วัน主只不知道鼓励那啦就只在到了这样 If you feel that, this new year, 2019, God isn't going to give me anything, then it's okay if you don't fill it out as well. 但是วัน主摸到ตัว摸见证 But God will give to the one who has faith. กูจะไม่รู้ว่ากู摸知道到เลย There's never been a time in my life when I เจ้า haven't ลง been บ่ able ได้ to จ้าละวัน give. 主ยังปูกูเจ้า However 摸เจ้า much I have made as a faith promise, God has given ใน enough. สาเป้าในสาอินครีในจะเก่งเจงเก่งจอน到จอนได้ If you want to increase your faith, then put a little more in there than you're comfortable with. alright ในส่วนตัวเตาตาละ As everyone received, แต่กูจะถามวัน主ตัวนี้เด้อไปอย่าชอบไปแดนดาว so I'm going to bless you. You're going to write and fill this out. แต่เกิดเราสนใจยังพูดด่าการด่าไอ้เปลี่ยในเราโมเจมอในแดนดาวตัวนี้ And give it to Elder Sansai. He's going to be there in the back. ในจิมอเชนมอตัวนี้เราเช่นได้ยาช่วยในจิสาปุ่นในเป้าในเจมันรอบตัวเขาลูบอสละตัว And you can also drop it in the box there in the back, in the tithing box as well too. alright so ไปใส่ชัวไปถามวันชัวโอเค Okay, let's stand up and pray together. วันชัวไปเล่นสีตัวนี้สอนดูจริงจริงเป็นยังไงเนาะไอ้ไปหงก็เดี๋ยวไปยกก็จะมีอยู่ไปยกเลยก็หายไปยกดอกก็มองไปยกสีไปลุนึงไปเตยเจก็จะเจอไปมัวว่าก็ติดติดนู่ไอ้
and นู่นเนาะอยากจะขอไปเชียร์ให้สิ่งที่ไป put into practice หลังจากขอไปชาวไปได้ promise ข้อได้ faith promise เช่นที่ชงเชื่อเนาะก็อย่าปุ๊กก็ไปต่อขอเงียนเนาะที่ไปอย่าจะหมว่าก็ติดตินเนาะว่าชัดแต่สมองซาจะไม่หมว่าก็ติดตินเนาะไปมูจิตาวแต่ไปพ่อเนินดอเลยดูซา missionary จะไปต่อขอเครดิตอย่างเลยไปอวดเทียไปเป็นเชิงเราไปกุยมั่วจะ missionary ไปซามแต่เป็นเดียตูแต่ชิวันจูไปเป้าแต่คนน้อยยังขอไปเราอยู่ตัวของ the Christian Missionary Alliance ไปพ่อเนินดอเลยซาสมองจงซาวันจูก็จะกิจดีมุกทองลงเดียเต้นเนาะไปทอก็ป้าเอ็นทอไปจอรูแล้ววันจูก็เขาไปจะกินเชิงกับไปจะกินเชิงหลอกก็คิดดูจริงเชิงชัวก็มองเราตัวไปก็ไปมัวเนี่ยไปยาชีว่าก็ติดเต้นเนาะไปสอบพงอยู่ตัวลงเดียเต้สอบพงอยู่ตัวไปลูปลาสอบพงอยู่ตัวรู้เดียเต้นเนาะแต่ชีไปว่าพงอยู่ตัววันจูก็หลังจากชีไปตีเนี่ยเจ้าตัวก็ตอกงมังจะตีนึงหมดตัวก็รู้เตชะไปว่าก็เจ้าตัวก็จะรู้นู้นเนาะ bless ไปชั่วตัวไปยาเด็ดหน่อยไปรู้ก็ไปสันเทียก็สาเปาก็หลังเดินไปย้อนเดินไปถ่ายหลังว่าไปตัวชื่อกาไปรู้นั่งส่วนนู้นฟังก็มองไปสวดตัวไปถอนไปตัวชื่อเยซูลงไปอาเมน Don't forget next Sunday, we're going to have 2 services again, Hmong at 9:30 and English at 11:30. ไอ้ลัวที่ตอนนี้จะกับปีเปรวันชื่อจัวมองเคยนะจอมมองนะ and then ลัวที่ตอนได้อู้เย Thanksgiving จะไปดักกับมือชัวเกด้วยเทียโอเคสาวโปตอนได้อู้อ่ะเชื่อรู้ต่ออยู่แล้วนะ So the following week, Thanksgiving weekend, we're going to have 1 service like this again at 11. So next week 2, following week 1 service.